it's me again, Christina. Welcome back to my channel. Alam po sanang ipakita sa inyo yung pagpipintura po ng aming munting kwarto. Actually, hindi po siya bagong kwarto. Kumbaga, 2 years na po siya nagawa. Kaso, hindi lang po napapinturahan. Kasi po, nagkaroon po ng issue sa mga walls sa bagong CR, tsaka sa mga lahat ng walls, pati sa labas ng kwarto nagkaroon din po ng yung mamasa-masa siya. Mabuti na lang po nung natapos siyang mayari, tag-ulan, naging tag-ulan na siya. Tapos nakita namin yung problema. Wala naman pong butas yung yung yero. Well, okay naman siya. So, pero nagtataka kami, sa 25 years namin pagsasamang mag-asawa, never naming na-experience na bahain yung loob ng bahay namin, especially yung kusina. So, nung nagulat kami, nung galing kami ng Torres Farm, pag uwi namin nung gabi, bahang-baha yung yung kusina namin. So, anong nangyari? Bakit nagkaganon? Tiningnan naman namin yung kisame, tuyo naman. So, yung wall, hindi pa siya masyadong halata. Tapos, nung kinabukasan, nakita namin, mamasa-masa yung wall. Sa CR, tapos yun nga, sa lahat. Pati sa mga kwarto. Kani-kanino na ako nagtanong, so hindi nila alam yung sagot. Yung kumbaga kung anong solusyon. So, hanggang sa nagkataon yung pinsan ko, yung ate Ani ko, nagpapintura siya sa kanila. Same din ang problem ko, yung nagpagawa kasi siya ng bahay, nagpa third floor siya. Tapos yung after nung magawa yun, nagkaganon din, umaagos yung tubig doon sa wall. So, yun, sabi niya sa amin, applyan lang ng waterproofing. So, ganun nga yung ginawa ng asawa ko. Inaplayan lang niya ng waterproofing yung sa taas. So, yun. Okay na siya ngayon. Kaya, inabot ng 2 years bago po siya napinturahan. Ngayon lang. So, yun po. Tara, samahan niyo po ako. Idol. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will let it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
You and I, beautifully wired, yeah, yeah. So beautifully wired. So as long as I love you, we'll have it all. You look so beautifully wired. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautifully wild. It's a night, na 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 na. So beautifully wild tonight. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do.